Ia, manatu o leua, whaliu le lai no na tau fiafi e taliu tai le tātā lau mea. Ma apo ai fo i le whanau afi o whamalama. Le whamai moe sa tau whaautu le sa lefu. Ia mātou tali tonu o leo se mua tai le mua au. Au pa ia fo i o waina tutu mai le langi, ma malai fono ma tau tuna ai. Mātou manatu. Se taimi malele le afioga le fonftalai. E anga tonu ai le nia fiafi. Ia matoa iso tō pala. Ala mātou tūlai ma le avatele. Tau ai na mātou whawhiloa i mwhātou lima. Nei bainga le fiafi tu sa il whamai moe ia afio maia. Tala mai ao ia masu mai. Ao le ava noa le nei. Ia o te wala au whaalolo tuai na ufionga le fonftalai. Ia mo lau saunoanga i tu sai o le whamai moe na tofa ma le nganga whaalolo. Halo, whaftai lau. Whionga whelo tusi. E ki sa tama, ia mo le awanoa. Ia whawhelo e tfo i le pa i o tātou ainga. Whai na whio maima, tala mai a ao. O le a tautua ia, pa i o malai tia whau nei. O le malai o le whaautu ngā tangi e le atunu'u. O le malai o le saolotonga o Samoa. O le malai fo'i o le atuanga o malai. E a fua mai leo neone leo tufia. Se ia pā ia leo neone sina i le si ufanua. O le malai atua iai pa ia sa wo o Samoa. O malu fo'i e sama fafau. Ma tausi wa tele tulatoa to uli. Pare fia ngai wa ainga matama. Tam fo i mainga. No songa ya tu mua mpule i tu au Mālō Taua. Ainga i le taima le vao fonti. O le ata o toia whaasiu o le tapuolo i a sām whai ngāo ni fiafi. Pea mawalunga le afi o mai o suli mo feoi a paolo fo i mangafa. O le tō whā i a Mase Dr. Fetuao Toia Alama. Se vai atu le ngau saa ma le taape o papa i malai vai tutu e afio ai ainga i lua a fio maupu ma le ainga sa pesta susu o lii la tai le malu ya sa le aula ma lau whaatufunganga ma lau whalitufunga o le tufunga pule tufunga to o tamāli'i o le tufunga alofa ma upu ya te oe le pule Wos fono talainga ia Mase Dr. Fetuao Toia Alama. O pole nuu mafuli le lama le masina. Wa wala ngia malai fono mamta autu ai. O le fio anga o le tuia atua wha nofo. To whaad matua ia fotanga. A fio tapa au ma malu li to wha. Ma upu ia sale au mua. Wa utu Mālō le sa tausiri. Al masiofo tu ya tua fa nofo. O le ala vale tasi usaunia o tātou tua, tātou te ui ai, fa talitali ai, le aso lona toia fio mai. Tau no tātou fatua tua ya te ia, o ia tātou te manu Mālō ai. Tau na ia fa maise msanga fa mawhanwhana le ngango le tua, le pa ia le ainga, ia e maise le nofo alo. E ulava ua mai a whae e malanga Mase. Pitai o se lao le lei musau nia le atua le fiafi. Tātou te wheilo iai. Whaeiro leo masui o le pare mene ma le Mālō. Na se wha leo se whaftai o na le tautua, atunu'u. Al tō wha ia Mase Dr. Fetuao Toia Alama. O le sa aveam whailo tusi o le fono o au whaitu la fono. O ia foi o se tasi o le mamalu le atunu'u. Na whae atu iai o tātou Mālō, whae longa alo ia, whae longa alo ia e lana tautua, e ala i ngā ruenga mawae, ma le tau le leia mō Samoa. E le to tau whaeilo, le whae ea le atua ia Mase, Dr. Toia Alama, e ala le tofe lau tusi o le fono au whaitu la fono. Pefon sirfia, o to finga o le whailau tusi o le fono au whaitu la fono, o stofinga whaale. Ma o ia le urua i tamaitai na tōwhia iai.
Sanga lua i mase tautua le pare mene ma le atunu'u mo le umi e lua sefulu tausanga. I le fua mai tausanga e afe iwa se lau valsu ma le valu. Sa i o le tosu tasi ulai lua afe ma le valu. E leo se taimi pu'u sa ia umi aile nei tofinga. Ma e tu maulunga fo i le whatinonga. O le tofi sa ia tau aveina. I lona whiri ngā, ma lona sa ili i auala si tia maulunga i whatinonga. O matafa ioi ma ngā ruenga whai al pare mene, e ala i ona whaiva, ma matafa ioi, whailau tusi o le whono o ao whaitula whono. O le umi o lona tau aveina o le neto whinga, o se mori mauola lea. Wha maunia ai, o ia o se auauna whaatuatuaina, ma wha maoni i lona vala au wina. O tau sanga luafe suma le fitu, na wha ai atuai o le tātou Mālō, na wha ai longa o le polo inga, mō ngā ruenga mauae ma le tau leia, Order of Merits, ia mase. O se tasi leo wha ai longa tau aloa, e mawhai on tuina atu, i se tangata na ia tuina atu se tautua, tu mawalunga ma le mauae, mō le atunu'u. I le ngata i tutono Samoa, ai whapea fo i tūlanga whaavao Mālō. O se whailonga fo i amana ia ai, se tangata na ia tuina atu ni sa whanga mauae. E le alu luma o so se tau mwhainga, ai meisa lava le tuina atu o le whaamamafa i lunga o le poto salalau, auauna, tausia o tusi, whaasae nisi, ma mta upu wha le lotu, i mta upu i tono le atunu'u, ma whaavao Mālō, ma isi tūlanga e whaamanu i na ai Samoa, pe yeis whainga tu sao po o le wha alatua. Whaamanu ianga ia a le atua sa tauala mai lana auauna, sa mawhai e foi o na whai o ia, ma whaamanu ianga le pare mene ma le Mālō. O le tātou whaafatai foi le atua, ona o mase o se auauna o ngā, sa ia to pule mō ngā ruenga sa tautuai mō Samoa. As whaafatai foi lea le pare mene ma le tātou Mālō, i lautou tāpua inga ma lautou talo. Samwhai ai, o na tauri manuia le au nanga mase, a whenga iei ma le pare mene ma le tātou Mālō. Tau na i alo whangia le atua lana whainga malanga, na i saunia le tātou mtaisili, sona no fuanga i lona Mālō e whaavavau. Ia iei fo i whaamawhanwhananga le atua, pa ia o ainga, ia e mese le no fualo. Tusai tūlanga alo ia, i le amana ia ai le pare mene ma le Mālō, o le tautua, o le tō wha Mase Dr. Toia Alama ia Samoa, e peo na ia umia i se tasi o wha i longa tau aloa le tātou Mālō, o te tuina atuari tagāvai o le Mālō Tuto'atasi o Samoa, ia mau Mālō i ane, mo le teu maluina, e whai ma wha i longa, o le whaafitai le pare mene ma le Mālō, e manatua le tautua, tu maualunga, ma le mauae, a lana auauna i le tātou atunu'u. I le awa ma le whaaloalo, nā na whaaleo lo mātou nganga whaafitai, whaafitai tanoa, whaafitai malele, whaafitai saunoa i lau fionga le, whongwhitalai. E pa i ai alwa la aulia, o te whiawhia e whaailo atu, o se tasi o whaailonga le atu ina atu, o le whaailonga tau aloa, o le polo a inga mō ngā luenga mawa e mantau le leia, po le Order of Merit Award. O le nei whaailonga tau aloa, ua whaa e atu tamāli'i o le atunu'u, e amana i ai le mawa ai o la lato tautua mō Samoa, e le ngata i te tono le tātou loto i whale, ai whaapea fo i tūlanga whaavao Mālō. E to alua tamāli'i o la whaapaleina i nei whaailonga tau aloa. Le mamalua la afia, o le sui mua le nei o whilwhilia e le Mālō, mo le whaailonga tau aloa o le polo a inga mō ngā luenga mawae ma le tau le leia. Mase Dr. Fetuao Toia Fiti Alama. Ono se pūtau sanga le soifua ma le afioga wala pua. E pito i sili ona leo telenga luenga ua tino mai. O se wha upunga ua talapea ngai e avea, ma o tonga o le tautua te mai taipo mai, o Dr. Toia Fetuao Fiti Alama, mo lona atunu'u. O Dr. Alama, o
se tasi o luai tamāli'i o Samoa na whau mai i le āoga whaapo mai a le University o le Pasifika i Saute le USAP i Fiti i le tausanga i tasi iwa ono malona whailonga tipoloma o le fo mai lau tele ma fo mai e whaia tautonga po le diploma in medicine and surgery. O nisi o na whailonga tau oloa e au pia le diploma i ngase e whaasino mai tanga o tina po le obstetrics i le tausanga e tasi iwa pitulima mai le University o Kilani, New Zealand. O Dr. Alama foi o le luai fo mai Samoa, pa pea i foi, ma le luai sui whau mai le aonga whapo mai Fiti, na tō pia e avea, ma sui o le komiti whaatonu o le University whaawao Mālō ale lalolagi, i ngase o tina, po le member of the Royal College of Obstetrics and Gynecologists. I le tausanga tasiwa walu spulu, na whaamawina i Dr. Alama o Samoa i titonu, o whaamau ngā fō mai tautua o le lalolagi, le ai whaamau tu la aiolon tona i Peritania, le United Kingdom's Royal College of Obstetrics and Gynecologists. Taunu mai le tausanga tasiwa i batonu, toi whaapalina po i Dr. Alama, e avea masui o komiti whaatonu, o fō mai whaapitoa New Zealand ma Usitalia, le Royal Australian and New Zealand College of Obstetrics and Gynecologists. Sa avea foi oia ma whaatonu o le pulenga, o tonga fitinga, ma auaunanga lau tele whaalisoifua maloloina, the General Manager mo le National Health Services, whapea i foi ma whaatonu sili, o le whale mai tele ma tautua, po o le Medical Superintendent. Ua to tele le mamalu le atunu'u, sa mawhai o na lavea ia, e Dr. Alama soifua i lewa i teimi. Peitai mo le silafia o Dr. Alama o ia foi, o le afioga i a Mase Dr. Alama, lea sa avea le tofinga, o le whai lautusi o le whono a o whaitula whono Samoa, whapea i le risitara o pālota, ma le tofinga, o le komisina o whainga pālota i le teimi tasi, ina ua tuua, e le afioga a Mase le mtanga luenga o le soifua maloloina. Mo i lātou uma e silafia Mase i le vaitau, o se tai e le whaatamala i le whaatinuina, o na tiu te tau ave, e ala lea i le mata i tuina, o tū la whono tū mau o le mauta. E le ngata i lea, ai o le whaangasoloina, o le pāluta tele a le atunu'u i ono tofinga, o le komisina, ma le resitara o whainga pāluta. Ma e tele fo i sao Mase i le teuteu o le tū la whono o le pele pesite, i le tausanga e tasiva i wasipulu. Lea umwhai ei o na whaalia la i ātatau, a i la tau ua atoa le lusu tausanga le mātutua, e pālota mō le sa ilia, o tai o le atunu'u. O lea matatia, ua avea mwhaamaumaunga, i tala whaasolopito o upawhai e Samoa, ma o le mafuanga fo i lea, na tōwhia i Mase avea masui, o le komiti o pālota sa oloto le taupulenga, the International Observers of Commonwealth Elections. Mo lana tautua matavela, ua whae ne le mālō, e whailonga tau oloa, o le poloa inga mō ngā luenga maua e ma le tau le leia, le Order of Merit Award, i le afionga, a Mase Dr. Fetuao Toia Fiti Alama.